Hello Bayarok, bahai tongbai. Khwlai nwrok joto kaham tongna. Bayarok o video ang nwrok joto na tisha haino hai lamsugo. Inke jongo video nalainai Tripurani top 10 most popular bloggers sabo. Top 10 o sabo tong. Nwrok joto saimano tabuk to Tripura o blog kwbangma choli tongo. Belai no choli tongo. Inke amoni bisingo top 10 o sab tong. Jong cheri nalainai faide. Inke Bayarok nwrok bo saimana bagui video no isip khaiwi pulani simi paithak jora naidi tei kebo channel ro katalangi tongkai subscribe khaidi tei logi bell icon on khaina di ango bo haite bo kata update video rikhain nok joton sei seknai mana bagui inge fadi video start khalai.